Чтобы запомнить, я же так забуду. Есеновкер, блогерлерге бостандық. Бұндай заңсыздық болмау керек. Қазақстан өз құқықтық мемлекет деп санаса, бұндай заңсыздықтарға жол бермеу керек. Мен өзім сот залында болдым, сот заңясында. Және де қандай заңсыздықтар болған бәрін өзім көрдім. Сондықтан ондай болмау керек деп санаймын. Вы что? Да? Да что? Вы что? Эй! В отставку, Есимова! В отставку, Есимова! Свободу блогерам! В отставку, Есимова! Свободу блогерам! Есимов, уходи в отставку! Свободу блогерам! Есимов, уходи в отставку! Свободу блогерам! Есимов, уходи! Блогеры! Блогерам свободу! А скажите, блогерам свободу! Блогерам свободу! Есимов, отставку!